Sslam Ṛebbi nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aɣ di taddart Iḥiṭusen. Aql-aɣ le 29 août 2012. Ass-agi d tameɣra tameqqrant di taddart-akini. Ad d-rren tajmilt i 19 n ccuhada i yeɣlin ɣef l'indépendance, ɣef listiqlal n tmurt. Ad wen-d-nqeddem kra n les images, ayen d-nwala, akked kra n les images n taddart. Tanemmirt. Azul fell-awen. ابن الشريف، وتبقى من الشرفاء إن شاء الله. Pardon. الله يسلمك، بارك الله فيك. علم، ارفع. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا. Lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, akken ma tellam da. Ncallah ad teǧǧuǧeg tmurt, ad teǧǧuǧgem akk merra s warrac, ad ig Ṛebbi kra ixedmen lǧennet, ad itbeɛ lmujahidin, ad ig Ṛebbi ncallah kra yellan dagi meḥṛem yarsi si ǧahennama. Ncallah. Ncallah, ad ig Ṛebbi ncallah ad tawim akk lbaraka akken ma tellam da. Ṭṭul-iyi-d imeṭṭawen, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ. Mačči d lḥaǧa isehlen, ay aytmaten. Win ara d-yekkren ur yessin ara. leɛnaya n umulli tsemḥem. Ad nernu ɣer-s l'ONM de Siwel. Il a vécu des shahids, le représentant shahid Alian Mohamed Ouamara. La veuve du shahid. Tanemmirt. Pour booster le projet. Voilà. Ass-a, ass-agi, bac ad testaliḍ la stèle am tagi, ça demande beaucoup d'efforts, beaucoup d'énergie, beaucoup de courage. Ass-agi ad nini lḥemdullah, atan la stèle-nneɣ, ay Iḥiṭusen, testali gar tidak n Lezzayer. Ṣaḥit. Monsieur Lamri Mourad, on a un peu de tanemmirt. Ad nessiwel représentant du collectif. Tanemmirt a Lkrim. Aha. Monsieur Ḥemmu Salem. Monsieur Ḥemmu Salem, malgré les souffrances-ines, ur yeḥbis ara. C'est grâce à lui i nessaweḍ ass-agi, nesbedd-d le projet-agi, ur nfukki. Tanemmirt. Saḥit, merci bien. Ad nessiwel Ɛmara Ɛli. Ɛmara Ɛli. Tanemmirt, Ɛmara Ɛli. Bon courage. Saḥit. Ɛmara Mohamed, représentant du collectif. Tanemmirt a Mohamed. Siwel, Monsieur Ɛli Mexluf, atan deg umkan n mmi-s. Donc, Ɛli Xaled d nekkini. Voilà. On vous remercie. Ḥader ad tekkif. Ad nsiwel i Rcid. Tanemmirt a Kamal, ṣaḥa. Netta i commencé lebni au début, tanemmirt. Amirat Bouzi. Tura ad nsiwel i Monsieur Ḥemmu Salem pour une petite... Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, booster le projet. Tanemmirt a Ccix Salem. S littiḥad, s littiḥad yessawḍen, s mliḥ ay imecṭaḥ ay imeqqranen, s littiḥad armi tessawḍem, txedmem ass-agi taɛaṣert lmeǧd u ccerf. Txedmem taɛaṣert lmeǧd u ccerf, التي لا تمحى ولا تنسى. Adwar-agi akken s-qqaren zik, adwar Ukfadu, ass-a yettawi la commune de Buzgan, la daïra de Buzgan. Nekni, tarix meqqer ay atmaten. Ur nezmir ara ad t-id-nini dqiqa neɣ i snat neɣ, walakin irgazen ttruḥun, tarix ilaq ad d-yeqqim. Wa d-nini taddart-agi tesɛa ccuhada am akken sɛant tudrin-agi akk, myeɣlaben ɛla kulli ḥal, u tarix ad icehhed. Tarix ur yettsemmiḥ ara, il ne pardonne pas. Lɛerc-agi At Yeǧǧer i tettwalim akka, asmi teṭṭerḍeq ttawra, 56 llant setta les postes. Setta. I l'opération Jumelle 24, tudrin akk ttwaṭṭfent. Walakin ccɛeb-agi yexdem am wakken yexdem ccɛeb fi lmustawa lwaṭani. Walakin ass-agi aytmaten nsel ma l'asaf. Tarix bɣan ad t-nḍren, walakin Sidi Rebbi ur t-ineḍḍer ara. Mi acḥal lmuta. السلام عليكم. Tagi d taɣaza.